há geara ann an pasta go isteach go ó túhail há sé míle bháid agus lena gá an Harris an trasnáin sin an dara ó biotain inis agus thnáis ríiste an fearr ó hosting an glóiseacht sin ruáin ó dána agus sin puinte le an chairige há siad íala histeachchan sa Laochra Loch líach ar bhí ábhí an taildómh son a bhfuil son íala histeach. Well, bhí stír /chéim leabhlacháil mátá cad a tharlóigeann sa Harris an trasnáin. PJ ó plé leis an gceann áirithe son agus well, das isteach sa spás. Jo éana bhí Cormac in ceann san buailte le féar na bróig agus in ceann san Harris an trasnáin sin anna faoint an dara puinte anna íheas anna chlichte isteach an son. Agus dara pass álainn isteach I míl an bháide agus well bhí ráhúnsaí taréis fríhúnsaí os na Laochra ceann mór ard an son bhfuil in ceann san go má há an fleige beag bán arda hin son agus níos mar sin I bheta siad éalútíad na mogul chosanta níos agus sin puinte glóite eile an son ag éanam Cormac sin is agus dulta so sa meas na dosathe thnáis go ríist tá sé éala histeach an sa inis mar sin báta a bháin eile Cé eile buíoch rialan bhaintáistin socha sin anna iirecht agus Lao-1-5 agus sin puinte anna bhrá ar fadan son ó sin anna chluaiseocht inis cheart tora a bheith ábhara ag an gceathrú rua anna hábháile ríist ag Seán ó Hainile iad a gluaiseocht isteach go mear siar hain siad ó cóláin a ríist in ceann san buailte lena cheatóige agus in ceann san Harris an trasnáin agus bheras suas I deas na dosathe há an spás oscailte amachchan son agus sin scór eile scór glóite eile an son go maithan sohan is in ceathrú rua in ceann san buailte lena cheatóige an báta áirithe son agus an puilte mola go choir sin anna feasisteach ag ó túhail /chéim das an son leabhlacháil agus buailte isteach ón ghuaile agus